Sagudayan nga rod ti surat ni Jenna a napaulwan ni X. Dear Cousin. Sagbay man nga inak isalaysay ti pakasarita kasin yung kablawang ka man iti naragsangal daw mo kastameten ti sibubuken na pamilyam kasapay ti Nemars Studio Family. Kablawak pa dagiti agdingdengeg ken nagbibuya nang runa ka dagiti sponsors ken dagiti agkakalay nga mangted ti balakad. Agtawenak iti 10 ket 7 idi nagsikugak kasinyong kastaunay ti luksaw datatang ken nanang tanarigat lang ruden ti panagbiag mi ngem urino kasanot rigat ti biag ikarkarigatan dati ti mangisakad ti panagadal ko ngem anya tinaramid ko nagpasikugak idi ken ni Eric nga kaayan-ayat ko nga padak medlaeng agbasbasa. Kapilitan nga nagsardengak iti panagadal ko kasinyong ket nagden na kami ken ni Eric. Agbasbasa idi ni Eric idinto nga siya ket nagsardengak iti panagadal ko. Tasyak nga rod ket masikog. Namin pinsan nga nakeltay ti arapahab dananang ken tatang kanyak. Naawanan da pay kid din ti ganas nga mangsuporta kanyak. Ni tatang, kasla nadlaw ko nga masadutan nga mapanagtalon. Ni nanang, masadut meten nga mapanaglakot natin. Takaslawan mo ti serserbinan. Takanayon da ibagbaga idi nga siyak kano ti mang papapigsa kadakwada. Tatartari gagayan dalaunay nga mapaadal da. Tadida kayat nga mapadasak ti rigat ti biyag nga napadasan da. Agbabawi akman ngem naladawen kasinyong. Sinango milatan kini Eric ti biag mi nga nasapa kami nga nang bukel iti pamilya mi. Kaya di maipasngay ko ni baby Jep. Ad-adan nga nariknag ti rigat tamaysa nga roden nga ina. Iti naganus unay nga nakem ko iti kinaubing ko nga jak pay amuter aramidek jak nakasagana nga agbalin nga maysa nga ina. Nakadado ti mapanpanunot ko idi kasinyo. Saan ko malaengen nga nabuo ko nak? Saan ko malaengen nga nagtuloy ti sikog ko? Naregreg ko malaengen ko nak. Kanayon nga kasta ti panpanunutek. Nga saan ko nga panpanunutan ti buting ko iti Diyos. Taubingak pa'y nga rod idi. Iso nga agkaraapaan kami, kanayon kami nga agapa kini Eric. Halos sinaldaw. Gabutan no mariknak ti bandog ko. Sumangpet nga gapoy ti pagadalan. Iso ti pangibuntunak, iso ti pangigaburak. Iti amin nga stress ko, amin na bandog ko, amin nga frustration ko. Gat ko nadatatang ken nanang nasaysaya at kanulaengen no agsina kami. Ngem dayta dumakkel ti anak mi nga maimatangan dati. Nagulo nga relasyon mi. Nakanayin ka magapapa. Uwen ko na. Nasaysaya at agsina kami. Tabaring no malag-anan tiriknak ko na. Tawan matlat maitulong na. Agmalmalimbad nga awan. Siyak man latatagaw awir. Ni nanang mapanbat rumormat ni tatang mapanagtalon. Ay, na Diyos ko. Mabanbanugak idin kasinyong. Nadyak amot aramidek. Aging nga insingasing datatang ken nanang nga pagsinublatan mi ken ni Eric ti anak mi. Kasta nga rod tinapasamak. Yan tangay kayat mo dagiti naganak kini Eric nga maiwanan da ti apu ko da. Kayat kinay-kayat da. Angim idi adan ni Jep kadakwada kasinyong kasla kay kayat ko. Gaputa malag-ananak. Gaputa makainanaak. Sa anak nga babanog, sa anak nga makangkangeg iti
makaringring nga sangit ti ubing. Sa anak nga mabanog nga agilaylay agpaturog ti ubing. Sa anak nga mabanog nga agpasuso wenno saan ket aginaw ka dagiti bote na nga pagdedyan na. Dakilabang arko idi tamasansan meten nga adda ni Jep kadagiti naganak kini Eric. Agingga nga nasanay nairuam kamin ket ad-addan nga ni Eric wenno ti pamilya ni Eric ti pagnaedanan ni Jep. Ket siya maaramid ko man dagiti kayket ko. Ket kung nadatatang ken nanang, ala, baring no maituloy mo to ti panagadal mo kunada kanya. Wen ko na. Ang imdak sang gasat kasi niyong. Ta sa anak pa nga nakaraduar ti kolehiyo. Nagsikugak manen. Ta idi na amok ni Miko. Namamok ni Miko kasi niyong iti pagadalan mimitlaeng. Diyan ka mo, ta alis to nga narigreg tiriknak ken kuana. Siguro, kahit ko nga deti adamang comfort kanya, kahit ko nga adamang itulnog kanyak, mangkuykuyog kanyak iji-eskwela. Iso nga, naginobyo akmanen. Iso na laang tinagsikugak manen. Ad-addan nga maluksaw dagiti naganak kanya kasin. Nga kasla na awananda nga talagang dinamnama. Iso nga kunak, makiden na ak kinimiko ngem tirik-nak. Sana mabalin nga agsina kami masapol agden na kami tapno saan nga mamaminsan nga ilaksiddag dagiti naganak kanya. Nagden na kami nga rod kini Miko kasin yung kaasin apo Diyos. Nasayaat mo dagiti naganak ken kuana. Inaklundak ure no amuda tinaglabas ko. Adan sigud nga anak ko. Ket imbaga kadakwada nga saan damot nga maproblemahan ta dati anak ko ket adamot kadagiti naganak wenno pamilya dati ex ko nga ni Eric. Ket ditoy kasin yung nga nadlaw ko nga dakkel ti nagdumaan da Eric ken ni Miko. Ni Eric ket seloso. No marik na nang agpungtotak ket agpungtot met. Saan nga kaslaki ni Eric idi nga no agpungtotak ket saan na nga sabten ti pungtot ko? Saan nga agun-uni? Ken anak nga apapaan. Ngem ni Miko, pagsaw anak pa'y ti dakes. Dagiti naganak ken kuanan ti dumawdawat kanyak no kwa ti dispensar wenno pasensya. Kasta kanu nga talaga ti ugali ti anak da. Ngem awan inaaramidak. Inanusak ti kasta nga ugali na kahit ko nga rod nga dati ada ama ti agbalin nga anak ko. Kahit ko nga naurnos ti relasyon mi kini Miko. Tapos saan ba't nga ibagad dagiti naganak kanya nga talaga nga nadadaelen ti biyag ko ken ti masakbayag. No makisina akmanen iti lalaki nga nakasikug kanya. Naglabas ti panawen kasin yung agingga nga nadlaw kulatan nga makidenden na aklaengen kini Miko gapu iti anak mi nga ni Maika. Awanen iti ayat nga mariknak para ken kuana. Ket tunggal makalagip ti asawak kaslawan lang. Tunggal kayat na nga agpapas iti ragsak. Umanugotak ngem aminado aminek iti bagik. Ngahan ko nga ganasen. Saan ka maganasan no? Saan ko nga magustuhan ngem anusak laeng.
Saan nakaslak idike ni Eric. Nga uri no agap-apa kami. Kat makalagip kami. Talaga nga kusa nga rumwar dagiti asog ken aring-eng. Kada kami nga duha. Ngem ni Miko awan. Ad-adakit di nga saning ti rumwar kanya. Imbes ko mga aring-eng wano asog. Ngem gaputan na bartek met ni Miko tunggal garawin na saan nga madmadlaw. Nasisita laking kwanan kat aglipas. Nalpas ka? Well, dumsaag ka nga ro din tamaturog ako. Sige, nalpasak mo din. Masansa nakastalata ti mapasamak kasin yung aging nga iti may nga aldaw, nagtawag kanyak ni Eric. Ket ibaga na nga adda kano iti ospital ti anak mi, taintaray da kano. Ti daras ko nga nagsukat kasin yung ket gaputa awan ti asawak, when awan ni Miko sa anak ko nga nagpakada. Nagdiretso akon nga napandagsada iti pagluganak, nga agturong iti ospital, nga nangitarayan ni Eric iti anak mi. Ket ditoy nga naduktalak iti nakasa sa unay nga pasamak iti biyag migin iti biyag ti anak ko. Anya ti kunam Eric. Sigon iti doktor. Jenna, adda kano sakit ti puso ti anak ta. Anya? Sakit ti puso ko na? When? Ket, anya rod? Kumusta isuna? Kumusta ni Jeb? Okay mo ten. Naawanan puot itay. Agay-ayam lang. Dati ba't nga mabayang agay-ayam kat saan ba't na mabanbanog? Ngamitay, agalin, ay, alalan mo ten. Kasla, alawin na ti angis na. Ala, Diyos ko, kaasim mo ni Jeb. Sana bale. Kung nati doktor, bas mild ka no pailaeng. Ngim no saan ko mga naduktalan. Posible nga kumaro. Ala, mabaling ka no pailang nga maalay ti agas. Diyos ko, kaasim ay ti anak na, Eric. Mabalin ka di nga. Matmaturog pa ilan ni Jeb. Masapol na ti agina na. Sige. Ang aguri ka. Itay pa ilang nga tawag ni Miko. Sapsapulin siguro na jak nakpagada. Ha? Kat ibagam nga masakit ti anak ta. Ibagam nga daka dito yung ospital. Ta intaray ko ni Jeb. Uwing, saan mo nga mo to galing ni Miko, Eric? Anya? Sigurado laki di nga ungtan nak into no gawid ha. Ape ko mga ungtan na ka. Gapulain ta di mo yung pakata nga umikat ospital. Di na lang maawatanin. Masakit ti anak ta. Kat kasapulan na ka, akas inana. Wen, ngayon amumot nga da anak mi. Kat adamat dagiti nakaikamangam. Nga mga iwan kin ko, kaditi baby. Basta. Apay. Agimon ka din ni Miko. No siyak ti kaduam. Aminek. Tunggal si ka, uno ni Jeb ti naipakadak ngayon nga pasyarik ni Jeb.
At dati, anya, apain na ka? At dala ba si tensyon iti nagbaitan mi? Kat abay, da kailangan ro din ti agasawa. At dapayin anak yo. Ken maawatan na kumang adda anak ta. Kat masapul mat nga adda ka. Tasi kang harod ti ina ti anak ta. Ngem di na maawatan. Iso ka di nga saan mo pepulos nga intugot ni Jep iti nakaikamangam? Amumat nga saan na mabalin. Ta saan damat kakapkapin ni Jep. Uray pa'y No talaga nga inaklon na kadeta nga miko. Nasken nga aklonen na ti pakabuklam. Ti amin-amin mo. Aklonan damot ani Jep. Nga uri no saan da nga ibilangin nga kapkapin daw no kadara da. Ibilang dalatamot na nga kasla anak mo. Nga parte ti pamilyam. Kumaangim saan batakas ta ni Miko. Iso nga anusak laeng ta ipagpagapok laeng kay ni Maika. Nakariingan ni Jep. Ay wen nga pa iso. Jep, anak ko. Kumusta ka? Mabising na, Papa. Ay, eksakto nang itugutak. Gimatangak iti Pudgy Bar, anak ko. Kahit mo ti Pudgy Bar. Mama. Sige, ilokatang ka nga rot. Di mesa nga Pudgy Bar. Papa, kano tayo nga gawid? Uray klang ti doktor, anak ko. Uray klang ti baga ti doktor. Kat may baga na nga mabalin tayo nga gawid. Di akawid tayo. Sakit pa na ti ulok, Papa. Medyo okay ako. Ay, anak ko, kaasi ka man. Mangan ka nga ro din eh. Mangan kan. Tapno pumigsa ka, Tapno alisto ka nga makaawid. Kada lolo ken lolam. Ni papam. Kasi ka nga ron, Mama. Api nga di ka agawid yan da lolo ken lola. Tapno agdeden nata yan kada papa. Kwa anak ko. Sa bali ti balay ni Mama. Di ba? Imbagak ba't ken kayo di daytan? Ken, di ba? Adda ni Baby Maika nga ading mo. Kiti, tugot na ni Baby Maika, Papa. Di ngamin, Mama. Mabalin met. Kwa. Sana mabalin. Ngamin, sa bali ti Papa ni Maika nga ading mo. Kit, di ka di mabalin no. Agkakadwa tayo lata aminen. Tapno no, tapno ka na yun nga kadokmat ni Mama. Please, Mama. No, mabalin la ko, Ma'am. Jep. Naramid ko nang amumat na saan. Gabuta sa bali ti Papa ni Maika. Iso nga makidin naak iti Papa ni Maika. Kat sika. Kat sinungarod ti ka din na ni Papa, Mama. Saan ka di nga da kayo kumatiag din na? Gaputa da kayo nga rod ti Papa ken Mamak. Saan mo pa nga maawatan ita, Jep, anak ko? Ngayon maawatam tumatla ti amin. Usto ti ko na ni Papa. Agpalaing ka, Jep. Iso pala ti panunutem. Iso pala ti aramitem. Sana bali. Into no agimbag ka. Kanayon nakton nga umay pasyar. Kanayon kanto umay pasyaran. Iso nga agpalaing ka, anak ko, Mama. Maturog ak manen. Uritan nakapanganak mo din, Mama. Sige, anak ko. Ngangim uminom ka pa. Daksang gasat, tasaan nga imbaga ti doktor nga mabalin min nga iyawid ni Jep kasinyong.
Ta masapol na kanupay ti makonfine. Ta kasapulan pa iti adu nga test. Tapno no masigurado da nga. No anya nga talaga ti sakit na. Inkarikmat ken ni Eric nga kanayo na nga mapan sumublat nga agbantay mapanak mapangkubantayan ti anak mi iti ospital. Ang ti makadakas kumontramot ni Miko. Anya tikit mo asawan. Masapol nak ni Jep. Ket masapol na kamat ni Maika. Adamat dagiti katug aditi diti naganak di ex mo. Di sudat ti agbantay. Ingka kiti agbantayan panawam ti anak mo. Adamat dananang gandatang. Ipaobligam kit di kadatatang ken nanangan. Kasi ka nga inana ni Maika ti mga iwan king kuana. Ala sige, numaitugot mo lagi din ni Maika jay. Sige, itugot mo. Ay na, di ka lang makawawatin, Miko. Sige, di makaawat. Ibatim kit din ti anak mo, nga nakabasbasit pa ilaan. Masakit nga ron ni Jep. Di ka di makaawat, ha, Miko? Ay, sana kapagsawan di kas na. Sige, di makaawat. Ha? Bay am kit din ti anak mo? Anya klasim nga ina. Anya? Kit siga. Anya klasim nga ama. Diyak pa'y nakita nga nagbayag nga iniggamam ti anak ta, ni Maika. Kasla ka lamasinsinit tunggal igamam no uba emisuna. No awanak, daamin nanang gandatang mo ti mga aywan kini Maika. Awan pulos ti ay na Diyos ko, tila babawik anya. Tila babawi nga anya. Basta, di ka mo't kinarod may turid nga ibaga, takayat mo nga ibaga. Agsangsangit agtulatan kasinyong amok nga agselos ni Miko gaputa agkita kami ken ni Eric numapanak iti ospital. Imbag ko nakarod na saan nga kapadat ugali ni Eric dagiti naganak ken kuana. Anak ko, amot tuyin ni Maika, ta inka sarungkaran, inka kitain ti anak yo, at iti anak mo, inkan. Talaga nanang, kasano maamon ni Miko, sigurado nga apaan na. Ay na, siyak to ti mangibaga kin kwa na nga, siyak ti nangibaon kin ka. Anak mo dayjay, saan na mabalin, may saakmot nga ina anak ko. Amok tirik na. Amok ka madandanagan kan para iti anak mo. Saan mo pakadanagan ni Maika? Da kami kinitatang yo. Da kami ti mga iwan kinkwana. Agyaman nanang. Imbagta na saya at kayo kanya ko rin kasano. Ay na anak ko. Di mi ammo nga talaga no kasano mi nga bagbagaan ti anak mi. Nasayaat mo no nasayaat. Ngumdya ka mo. Seloso siguro Tadi na kayo nagkita kayo iti ex mo. Saan met nga may panggap ti ex ko ti papankot ospital na nang amok tayo ta anak ko. May panggap ti anak ko. Ti anak ko ti masakit. Ti anak ko ti kahit ko nga bisitaan. Isungarod nga ingkan. Agyaman nanang inakarotan. Imbag tapit na lubusan na kamatlaing ni Miko. Jenna, sa anak na nagpakadakin kwa na. Hindi, apain na kanto manin. Sana balin. Tinasisita. Adaak dito'y ospital tap na makitak ti anak ta. Talaga ka di kang kanayo na kang apain. Apay nga anong sampay laing no kasi ti ugali na. Apay nga makidindin na kapay laing no saan ka mat nga naragsak. Kanayin kay nga agapa. Saan mat kidi nga kanayon?
Ngim no may panggap kay ni Jep Jep. Ni Jep Jep ka di? Bueno siya. Huh? Sikatin ang ibaga idi kanyak nga seloso ni Miko. Kinimbagam ko nga awan ti rumbeng nga pagselosan na. Tanang bayagin nga awan ti relasyon ta. Nabayagin nga nagsina ta. Ganda kayong tiyagdindin na. Nga adda pa yung bukod yung anak. Anya nga ti pagselosan na. Tsaka mo. Basta tunggal amo nang agkita ta. Apain na. Come on. Unay ba't nga panagpanpanunot daytan. Nalabes met una yan, dito nga pa nagselos na. Siguro. Madanagan baka no. Baka no niya. Madanagan siguro baka no. Baka nagsinubyanan ta, Eric. Ha? Dahita ka diti ka danag na. Siyempre. Awan pa iti asawam. Awan pa nga talaga't asawa. Ngayon may bagam king kwa na awan ti kadanag na. Tanimat laing Jep tiga po na no apeng kitkita ta. Saan ka di? Nga da kayo ti agdindenan. Da kayo ti agasawan. Saan ka di nga? Isu ti pinilim. Eric. Anya palat sa pulin ni Miko. Anya palat ti pagselosan na kanyak, pagimunan na kanyak. E dinto nga, ada aming kengkwanan. Eric. Madlaw na siguro nga awanin ti panagayat ko kengkwana. Ha? Anya? Pudno ti kunak. Saan ko nga ipatpatig ni Miko? Kiti aping nga ano sampay laeng. Di ba kisina ka kenkwanan? Sigurado laki di nga din nakayat. Kit awan ti mabalin na Awan nga ro din ti marikrik nam nga ayat para kenkwana. Aping nga ipilit mo pa'y laeng ti makiden na iti lalaki nga saan mo meten nga ipatpatig. Gapo kini baby Maika. Oh. Nung makisina kini Miko. Sigurado laki di nga ilaksid na kung dagiti naganak kanya. Ah? Datatanggan na nang amumad tigura da kanya. Takalpasan nga nagsina ta. Napalabas lang ti do atawan. Nagsikugak manin. Iso nga kahit iding agsina kami kinimiko tapno nung awan masasaod at tatangkin nanang. Nga siya katagbalin nga disgrasyada iti may kadwa nga daras. Kat ano samlatan kasta ka di? Kasano nga ro din no ibagana nga saan nakayat nga yadayo ti saan nakayat nga yadayok ni Maika katakwada. Kasano no ibagana nga agbati ni Maika. Anyan to latrupa ko nga isarang ko kadatatang kinanang no agawidak nga awan dagiti anak ko. Nga nga dagiti dua nga anak ko. Kat adda ka dagiti amada. Adda ka da kayo. Idinto nga syakti inada. Syakti nangipas nga. Syakti nanginaw nang sikog kadakwada. Sigurado ang nga saan nga pumayag. Saan nga umanugot ni Miko. Nga alaek ni Maika. Ti anak mi. Siguradong apaan na. Deta lang. Deta la trigat naman. Dakila problema deta. Ang Eric. Oh. Dapat may isa nga panpanunutet. Anya? Anya nga panpanunutem? Saan dakmat siguro nga ilaksid at atang kenanang. Na makisinubyanan na king ka. Anya?
kinagpaiswan na. Madmadlaw ko nga agsubsubliti panagayat ko keng ka, Eric. Jenna. Jenna, di mo amo ti sasawam. Saman, amok, Eric. Masigurado, gaputariknak daytoy. Marikiriknak. Marikiriknak nga agayatak pa'y laking ka. Jenna, saan nga gaputa ka na yung tangagkadwa? Sipod idi nagsakit ni Jep. Kat bigla latang agsublit panagayat mo. Tati kinagpaiswan na. Nabayagin nga Jack nariknat panagayat mo. Ha? Sipod idi nagsikog ka. Awanin tinarikna ka panagayat mo kanya. Eric. Tinamnama agad. Adda pa'y laing mo't panagayat mo kanya. Anya? Saan na ka ding ipatpatag? Idi. Ipatpatag ka unay-unay, idi. Amumday ta, Jenna. Ngimapingar nga di ka pinag-asawa. Damag ko kat saan ka pulos nga nakinobya. Kalpasan ti panagsina ta. Taim pamaysak nga rod ni Jep nga anak ta. Amumat nga, impasnik ko tinagbasa. Ta pinanunot ko ti masakbayan ti anak ta. Di kahit mo sawan? Saan ka nga nakinobya? Saan nga siya tirason? Saan? Wanang tunggal matmatan nak. Tunggal agsabad dagiti matata. Kasla da ibagbagana. Kasla da mariknak mat nga panagayat mo pa'y laing kanyak, Eric. Awanin, Jenna. Ay na. Idi saan ka pa nga nag-asawa manen? Idi saan ka nga nagpasikog ti sabali nga lalaki? Mangnamnama idi nga siyak tumutlaeng ti pagtungpalam. Nga datan tumutlaeng ti agtungpal. Datan tumutlaeng ti agkatuluyan. Tapno buo ti pamilya tayo. Tapno adamariingan ni Jep kunak nga amakin inana. Ang imawan. Nakinobyo ka mat, nagpasikog ka. Ti amo ka agad, talaga nga din akong, talaga nga kagurgura na. Ti amo kiti, kanayin, talaga nga hanak nga ipatpatag. Takanayon nak nga apain, idi, masikog ka pailaing, numalagip mo. Nga tungpatungpain nak, no agapo kiti eskwela, siyak ti pagibunto nam iti pungtot mo. Wala ta ubingak pa, idi ka jak pa amo ti aramin, Eric. Naganos pelat panundot ko, idi. Jak pa mo, idi, tirarami, jak ka nakasagana nga agbalin nga ina. Kedore mo, Jack. Jak ba't nakasagana nga agbalin nga ama. Ngiming karigata. Nga uri no apapaan nak. Inananusak. Angim. Dahil di pa nagsinata, nasakit para kanyak. Nga idi, adda ni Jep kada kami. Nga kaslakay kayat mo pa'y. Ijay mo ten ngayon inot nga napukaw ti panagayat ko keng ka, Jenna. Idi kaslakay kayat mo pa'y nga mayadayo ni Jep keng ka. Ngem tama ka din nam ti bukod mo nga anak. Huh? Idi kwan mga damag ko nga makiboy-boyfriend ka. Manumlaeng nga sarungkaran ni Jep. Nagasaten no, makitam ti maminsan makalawas ti anak mo. Idinto nga nagasidigmot laing ti balahimi. Nagasidigmot laing ti pangsarungkaram ken kuana. Eric, ubingag pa idi. Uray no ubing ka pa'y. Anak mo ni Jep.
Isungarod nga agpakpakawanak ka. Gaputasan ko pa nga amot araramidik idingim itaamukon. Kaya't ko ti bumawi ka ni Jep. Kaya't ko ti bumawi ka Eric. Agpakpakatawa kan sa, Jenna. Eric. Kaya't ko nga isina ni Miko. Kaya't ko nga magasinubyanan ka. No saan nang ipalubos nga alahik ni Maika? At least adamat ni Jep. Oh my God. Jenna. Amum ka di, mawatam ka di, ibagbagam? Eric. Amok tararaminig. Isa nga pang-aasim ko, ma. Aklunan nakmanin itibiyag mo. Datalatan tiag din na. Saan ko na kayat ni Miko, Eric? Kaya't ko bumawi ka na kayo kay ni Jep. Please. I'm sorry, Jenna. Saan at pulos nga umanugot ka dayta? Iti ka anuman saan nga mapasamak dayta? No kaya't mo nga panawan ni Miko, no kaya't mo't magisina kinkwana, magisina ka. Panunutim ti bagim. Panunutim ti pagragsakam. Angim saan mo nga namnamaen, nga addapay subyam, kada kami kini Jep. Umanayan di kastoy. Nga agko-parents ta. Agtinulong ta para iti masakbayan ni Jep. Aramidek ti pagrebengak akas ama, aramidem met ti pagrebengam akas inana. Day talaeng, ti pagpatinggaan ti relasyon nga dakadata. Saanan nga nalablabis pa Jenna. I'm sorry. Eric. Nasaksakit pa'y dagiti balikas ni Eric ngem tay matungpa ti agsinumbangi rapingping ko kasinyo. Taninamnamak nga adanamnama mi nga dua nga agsinubyanan kami. Ninamnamak nga adda pela marikrik na kanyak rason no ape nga saan nga nakinobya kalpasan ti panagsinami. Tagayam ket awan metten ti panagayat na kanyak ni Eric. No kaano nga nagsubli ti panagayat ko kenkwana ket isumet ti panangtungpa na kanyak ti realidad nga nabayag-gayamen nga napukaw ti panagayat na kanyak. When aminek ka sinyong nagbalinak nga dakes nga inaidi. Nagbalinak nga responsable nga ina idita naganuspela eng ti panunot ken nakem ko. Ngem dakila pagbabawayak ti amin. Ngem ti amok ket saan pa nga naladaw ti amin kada kami ken ni Eric ken ni Jep. Nga ti amok ket da kami tumetlaeng ti agdeden na. Nagtungpalan na kasinyong nagsubli akin ni Miko nga saan ko ngayon padpadlaw ken kuana ti marikrik na anusaklatan ko na kaysa ilaksiddak dagiti naganak kanyak no makisina akmanen nga agbalinak manen nga disgrasyada iti may kadwa nga daras anusaklatan ti makiden na kini Miko urino na alas ti ugali na. Tapno makuna nga buo ti pamilyami ni Miko, siya, ken ni Maika nga anak mi. Ti amok idi, gapo iti kanayon nga panagkitkita mi manen kini Eric, sipod idi nagsakit ti anak mi ket agsubli ti dati nga rik nami iti tunggal maysa. Kasla di kiti mabuybuyak ti pelikula. Kasla di kiti mangmangig ko nga istorya with iti drama. Kasla di kiti mabasbasa kiti pocketbook. Mabuybuyak ti Korean novela. Ngem saan gayang magpaypayso.
Isu nga nagsurat ak iti programam kasinyong tadyak amono usto deti nga desisyon ko nga anusakon ni Miko nga makidin na kenkwana nga uri no awanin ti panagayat ko kenkwana nga uri no seloso no may panggap ni Eric. Anusakon uri ta nasaya at madagiti naganak kenkwana kanyak. Ngem naragsakak to nga ta kasinyong no anusak laeng ti lalaki nga kadindenak nga tunggal makalagip ket rumabaw kanyak ket awan na pulos ti asog nga sumngaw kanyak. Awan na pulos ti areng-eng una anyaman. Naragsakak to gadi nga ta. Wenno agbabawi akto ka maudyanan na. Dahil man ti itaklin ko kada kayo nga pakasarita kasinyong ket sapi ko mata mabalakadan dak matulungan dak sakbay nga maladaw ti amin. Agyaman ak launay kadagiti makaited ti balakad kadagyaman ak ken kakasin ti anos ken laing mo nga nang tedbiag dito nga surat ko nga sapi ko maket nakaibatit adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema pagayam mo, Jenna.